Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Learn Easy Nuer English. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ do̱briɛn ti̱ti̱ ti cɔal kɛ phrase kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Mɛ nhiam banɛ tok, banɛ ji̱ tok gua̱a̱th ɛmɛ, I can speak English. I can speak English mɛ lotdɛ ɛn ŋa̱cä ruac English. Ɛn ŋa̱cä ruac English. I can speak English, ɛn ŋa̱cä ruac English. Kɛn kɔn nhiam go̱r jɛn ɔ der channel der jɛ support, der subscribe kɛ mi ci subscribe dee ŋi̱i̱c dee a cua mal a cupɛ kä jɛ. Channel nyɔk wee, I can speak English mɛ lotdɛ ɛn ŋa̱cä ruac English. He can drive a car. He can drive a car. Ɛn ŋa̱cä gɛr thɔrbiɛl. Gua̱a̱th mɛ dee kɔ lar ɣöö dee mi ca he can, jɛn. Bi kɔn gɛrɛ ŋu? Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Ɛnɔnɔ jɛn ŋäcɛ gɛr thɔrbiɛl. He can drive a car mɛ lotdɛ jɛn ŋäcɛ gɛr thɔrbiɛl. Go̱r jɛn ɔ bi kɛp ɛnɔnɔ. He can drive a car. Jɛn ŋäcɛ gɛr thɔrbiɛl. I must go. I must go mɛ lotdɛ ɛn bä yi̱k wä. Ɛn bä yi̱k wä. Kiɛ ɛn bä yi̱k wä. Ɛn bä yi̱k wä. Lotdɛ ɣöö di, I must go. I must go lotdɛ ɣöö di ɛn bä yi̱k wä. I must come. I must come mɛ lotdɛ ɛn bä yi̱k ben. Ɛn bä yi̱k ben. I must come, ɛn bä yi̱k ben. Shall I come? Shall I come? Ɛn bä ben. Kiɛ ɛn dee lar ɛn dee ben. Mi go̱r jɛ kɛ thok mi gɔaa. Ɛn dee ben. Shall I come? Teni ji̱n. Ɛn dee ben. Mi go̱r jɛ nɔ dee ben gua̱a̱th dan ti naath thi̱n. Murɛ diɛn jɛ nɛ gua̱a̱th mɛ dee raan dee go̱r nɔ dee ŋa̱c. Mi ci lar nɔ nɛnɛ. Shall I go? Ɛn dee wä gua̱a̱th mɛ. Ci ɛn bä wä. Ɛn dee wä. Ɛn dee wä. Mi lotdɛ nɔ di, shall I go? Ɛn dee wä. Ɛnɔ kɛ thok Naath. Mi dɔ̱diɛn mɛ gua̱a̱th mɛ, shall I bring? Ɛn dee nööŋ. Gua̱a̱th mɛ ɛn dee nööŋ. Mi jiök raan ɛn dee nööŋ. La mi dɔ̱ŋ tim go̱r bi nööŋ. Shall I bring? Ɛn dee nööŋ. Shall I give? Ɛn dee moc. Kä thok Nuɛr mi ca wä shall I give dee kɔ lar ɣöö di ɛn dee thop. Ɛnɔnɔ. Kiɛ ɛn dee moc bä gɔaa bä cɛ jiäk ɛn dee moc. Mi lar jɛ, shall I give? Dee lar ɣöö di ɛn dee moc. Shall I give? Ɛn dee moc. Gua̱a̱th mɛ shall I take? Shall I take gua̱a̱th mɛ. Ɛn dee naŋ. Kiɛ ɛn dee ka̱n. Ɛn dee naŋ. Shall I take? Kɛ thok Naath deri lar nɔnɔ. Shall I take lotdɛ ɣöö di ɛn dee naŋ. Ɛn dee naŋ. Shall I take? Shall I drink? Shall I drink gua̱a̱th mɛ. Di lar ɣöö di, gua̱a̱th mɛ tëëk mi dee gɔ̱r thi̱n. Gua̱a̱th dee gɔ̱r ɛn dee maath. Shall I drink? Ɛn dee maath. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ri ŋa̱c kɛ jɛ. Shall I drink? Ɛn dee maath. Ɛnɔnɔ, drink lot ni math. Gua̱a̱th mɛni. Shall I buy? Ɛnɔ, ɛn dee kɔk. Ɛn dee kɔk. Mi kɔk duɔ̱ɔ̱r dee lar rot di, shall I buy? Ɛn dee kɔk. Shall I sell? Shall I sell? Mɛni dee ri gɔ̱r rot di, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ri gɔ̱rɛ. Nɛmɛ ɛ ɛn dee, ɛn, shall I sell mɛ, ɛn dee kɔak. Ɛnɔ, kɛ thok Naath. Bi nɛmɛ bi gɛr. Ɛn dee kɔak. Mi lar jɛn ɣöö shall I sell? Di lar ɣöö di ɛn dee kɔak. Ɛn dee kɔak. Nɔ mi go̱r jɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi kɔak. Mɔr diɛn ɛmɛ, you should stop smoking. Mi jiök ji̱, you should stop smoking. Jiök ni jɛn ɣöö di deri math tapä ka̱p cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kä ŋu? Math tap go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Deri math tapä ka̱p cuɔ̱ŋ. Mi jiök ji̱ ɛn ɣöö you should stop smoking. Deri math tapä ka̱p cuɔ̱ŋ. Murɛ diɛn mɛ gua̱a̱th ca kɔn nyɔk jiökni gua̱a̱th mɛni. You should respect elders. You should respect elder. Mi jiök ji̱ ɛn ɣöö di deri nɛy ti di̱t, deri nɛy ti di̱t yi̱k luɔ̱th. Nɛmɛ nɛ luɔ̱th, ciɛ luɔ̱th, luɔ̱th. Jiök ji̱ ɛn ɣöö di deri nɛy ti di̱t deri kɛ yi̱k luɔ̱th. Deri nɛy ti di̱t, bi kɔn mi remove. Deri nɛy ti di̱t yi̱k luɔ̱th. Mi ca ji̱ jiök nɔn jiök ji̱ ɛn ɣöö di, you should respect elder. Ɛmɛ rɔ̱diɛn ɛmɛ, if you come, I will teach you. If you come, I will teach you. Ɛnɔ. Mi ca if you come, luɔt ni ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ ben kiɛ mi ci ben, bi ben ŋi̱eec. If you come, nɛmɛ ɛ mi wi̱i̱ ben. Mi wi̱i̱ ben. Ɛnɔnɔ. Mi wi̱i̱ ben, bi ben ŋi̱eec. I will teach you. Bi ŋi̱eec. Lila I will teach you nɛmɛ bi ŋi̱eec ɛ cɛk. Bi ŋi̱eec. Mi wi̱i̱ ben, bi ŋi̱eec. Mi luɔt ni ɣöö di, if you come, I will teach you. Nɛmɛ bä ca nyɔk thiec. If you ask, I will help you. If you ask, I will help you. Mi luɔt ni ɣöö di, mi ci thiec kiɛ mi wi̱i̱ thiec. Kɔnɛ mi ŋuɔ̱tdɛ. Mi wi̱i̱ thiec, thiec ɛmɛ ci thiec, ɛ thiec. Mi wi̱i̱ thiec, bä ji̱ luäk. If you ask, I will help you. Mi wi̱i̱ thiec, bä ji̱ luäk. Mi wi̱i̱ thiec, bä ji̱ luäk. If you ask, I will help you. Mi wi̱i̱ thiec, bä ji̱ luäk. A ti kɔn kɛ, if I see him, I will tell him. If I see him, I will tell him. Mi cä nɛn, bä larɛ ta̱a̱ ni rɛw thi̱n. Bä nɛmɛ, bä larɛ ɛ ni rɛw. Bä larɛ. If I see him, bä larɛ. Mi luɔt ni ɣöö di, if I see him, I will tell him. Mi cä nɛn, bä larɛ. If it rains, I will not come. If it rains, I will not come. Mi wëë dɛm, ci mi cɛ dɛm. Mi wëë dɛm, kiɛ, ya, mi wä nhial dɛm, mi wä, okay, canɛ. Mi wä nhial dɛm, cɛn bi ben. Nɛmɛ cɔal i̱ gak kɛ jɛ cɛn. Cɔal i̱ gak kɛ thok na cɛn bi ben. Dee i̱ lar nɔnɔ. Mi lar ɣöö, if it rains, I will not come. Mi wä nhial dɛm, cɛn bi ben. Dee i̱ lar nɔnɔ. Mi wä nhial dɛm, cɛn bi ben. If it stop raining, she will come. If it stop raining, she will come. Mi ci nhial cuɔ̱ŋ, bɛ ben. Nɛmɛ, mi wä nhial cuɔ̱ŋ, mi wä nhial cuɔ̱ŋ, bɛ ben. If it stop raining, bɛ ben. Mi wä nhial cuɔ̱ŋ, bɛ ben. If you practice, you can speak. If you practice, you can speak. Mi lätdi kɛ kui̱dɛ deri ruac. La practice ɛ mi lätdi duɔ̱ɔ̱r, like ɣɔ̱ɔ̱ni jɛ. Mi ɣɔ̱ɔ̱ni jɛ. Nɔnɔ, mi ɣɔ̱ɔ̱ni jɛ deri ruac. If you practice, you can speak. Mi lätdi kɛ kui̱dɛ deri ruac. Gɔaa bɔnɛ mɛ, mi lätdi kɛ kui̱dɛ deri ruac. If you practice, you can speak. Mi lätdi kɛ kui̱dɛ deri ruac. If you work hard, you can get success. If you work hard, you can get success. Mi ci lätdɛ bum, dee nyin ku gɔw. Nɛmɛ a good translation. Mi ci lätdɛ bum, dee nyin ku gɔw. If you work hard, you can get success. Mi ci lätdɛ bum, dee nyin ku gɔw. If you work hard, you can get success. Banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ, please follow for more.